Para iti balitang espesyal, ti Bordeaux letter ket maibil a hanginaang nga surat iti entero a lubong. Insurat daytoy ti negosyante ani Edward Francis idi October 4, 1847 manipod Mauritius nga agturong idi France tapno impakaammo nga naawat nan dagiti na ipatulog nga bariles ti arak. Nagbalit ang napatek ti surat ta adda nakaikabit adwa ni dumduma a selyo. Ti Mauritius Blue ken Mauritius Pink anaramid gapo iti biddot apan nakaikabil iti balikas nga post office imbes a postpaid. Mapattapatta nga agatat ita ti surat iti nasurok $5 million idinto at may sa aselyo nga adda iti nasayaat a kondisyon na ket mabalin nga umabot iti $17 million. Ti agdama 27 na kopya laeng dagiti na idumduma aselyo a nabatbati iti entero a lubong. Diyan ti balitang espesyal ti Bombo News and Views, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!